Herkese merhaba. Bugün sizlerle sağlık dünyasının en merak edilen gizemlerinden birini, şu sürekli duyduğumuz meşhur Fransız paradoksunu masaya yatırıyoruz. Gelin bu sır perdesini hep birlikte aralayalım. Şimdi bir düşünün. Bol bol tereyağı, birbirinden lezzetli peynirler, kremalı soslar. Yani doymuş yağ açısından oldukça zengin bir mutfak. Ama işin ilginç yanı Fransızların kalpleri dünyanın en sağlıklıları arasında. İşte yıllardır bilim insanlarının bile kafasını kurcalayan bilmece tam olarak bu. Bu çelişki nasıl açıklanabilir ki? Yıllar boyunca gerçekten de uzun bir süre bütün oklar tek bir şüpheliyi gösterdi. Neydi o? Tabii ki her akşam yemeğinde içildiği söylenen o bir kadeh kırmızı şarap. Hatta bu fikir o kadar popüler oldu ki paradoksun çözümü neredeyse herkes için buydu. Ama bir dakika, şöyle bir durup düşünelim. Ya bunca zaman spot ışıklarını tamamen yanlış yere tutuyorsak, ya asıl sır o içeceğin kendisinde değil de her şeyin en başta başladığı yerde o küçücük üzüm tanesinin içinde saklıysa? Ve işte karşınızda hikayemizin asıl kahramanı resveratrol. Bu aslında üzümün kendisini mantar gibi tehditlerden ve zorlu hava koşullarından korumak için ürettiği doğal bir zırh. Adeta bitkinin kendi süper gücü diyebiliriz. İşte bütün meselenin kilit noktası tam da burası. Bize o büyük faydayı sağlayan şey alkolün kendisi değil, üzümün kabuğunda ve çekirdeğinde bulunan bu mucizevi bileşik. Yani asıl sır kadehte değil, tanenin ta kendisinde gizli. Peki resveratrolü bu kadar özel kılan ne? Onu kelimenin tam anlamıyla bir antioksidan güç merkezi yapan o inanılmaz potansiyeli. Sıkı durun, çünkü birazdan duyacağınız rakamlar bildiğiniz pek çok şeyi size sorgulatabilir. E vitamininin ne kadar güçlü bir antioksidan olduğunu hepimiz biliriz, değil mi? İşte resveratrol ondan tam 50 kat daha güçlü bir etkiye sahip. Evet, yanlış duymadınız. Tam 50 kat. Bu gerçekten inanılmaz bir rakam. Ve durun, dahası var. Bağışıklık sistemimizin en yakın dostu C vitamini ile karşılaştırdığımızda ise tam 30 kat daha fazla antioksidan gücü görüyoruz. Bu, hücresel seviyede nasıl muazzam bir koruma kalkanı oluşturduğunu gözler önüne seriyor. Peki bu süper gücün pratikte vücudumuz için anlamı ne? Bilimsel çalışmalar bize şunu gösteriyor. Kan basıncını desteklemekten, kan şekerini dengelemeye, hücresel düzeyde yaşlanma karşıtı etkilerden cilt sağlığına, hatta vücuttaki genel iltihaplanmayı azaltmaya kadar çok ama çok geniş bir yelpazede faydası var. Tam bu noktada eminim aklınıza şu soru geliyordur. Madem bu kadar faydalı, o zaman ne kadar çok alırsak o kadar iyi değil mi? İşte bu çok önemli bir soru ve işlerin biraz daha incelik kazandığı yerde tam olarak burası. Bakın, bu karşılaştırma her şeyi özetliyor. Resveratrol doza bağlı olarak karakter değiştirebiliyor. Yani doğru ve makul dozlarda vücudumuz için koruyucu bir kahramanken aşırı yüksek dozlara çıkıldığında tam tersi bir etki yaratarak hücrelerimiz için bir stres kaynağına dönüşebiliyor. Kısacası anahtar kelime denge. Peki nedir bu sihirli denge noktası? Bilimsel veriler bize günde yaklaşık 200 miligramlık bir hedefin hem faydaları görmek için çok etkili hem de tamamen güvenli olduğunu söylüyor. Ciddi yan etkiler genellikle günde 1000 miligram gibi çok yüksek dozlarda görülüyor. Güzel, peki bu 200 miligramlık hedefe en doğal ve akıllıca yoldan nasıl ulaşırız? Cevap aslında bu basit grafikte gizli. Kurutma işlemi sırasında üzümün suyu buharlaştığı için içindeki değerli bileşikler yoğunlaşıyor. Yani kuru siyah üzüm tazesine göre adeta bir resveratrol konsantresi haline geliyor. O zaman gelin size 3 adımlık çok basit bir formül vereyim. Birincisi kuru ve koyu renkli, özellikle siyah üzümleri tercih edin. İkincisi mutlaka çekirdekli olmalarına dikkat edin çünkü o çekirdeklerde tam bir hazine. Ve son olarak günde sadece bir avuç yani yaklaşık 5 ila 10 adet tüketmek bu değerli bileşikten ideal miktarda almanızı sağlayacaktır. Bu kadar basit. Sonuç olarak ne öğrendik? Fransız paradoksu gibi yıllardır konuşulan büyük bir gizemin cevabı en başından beri aslında gözümüzün önündeymiş. Bir şişede değil, bir avuç üzümle saklıymış. Bazen en büyük cevaplar doğanın bize sunduğu en basit şeylerde gizlidir. Bu da beni şu soruyu sormaya itiyor. Eğer bir avuç kuru üzüm bu kadar büyük bir sırrı içinde barındırabiliyorsa, acaba her gün yanından geçtiğimiz, belki de hiç fark etmediğimiz daha ne gibi doğal mucizeler yanı başımızda keşfedilmeyi bekliyor? Bence üzerine düşünmeye değer.